message. Ndikufuna ndikulandireni amalawi nonse chigawo chino cha kumadzulo pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa ndibwera ndi nkhani ziwiri zitatu. I'm very disappointed. Dzulo ame komanda a Valentino Phiri ndi amayi Yolamu munabwera ku mtundu wa Malawi kumayankhula zopusa. Mwaziona zopusa zimene mmayankhula zija. What happened today? Mtendere umene manena, ma violent amene manena aja, mayi Yolamu simaona wa polisi waombera nzimayi. Mungatuze chifukwa chimene amuombera nzimayi amene uja. Wa polisi amene wapanga zimenezi tikupanga kafukufuku tibwera timpeza zina lake and we will make sure kunena kuti vuto limene lakumana ndi mayi amene ujayo uyuso wa polisi yuso akumana nazo. Mwaona ku Mozambiki wa polisi anaombera munthu anthu angomugwira wa polisi uja ndikupita naye ku nyumba kwawo ndikukamuotcha iye ndi akazi ake amene. Mulungu azalanga ana chifukwa cha zopusa zimene makolo awo apanga. Wa polisi amene wapanga zimenezi mawa dzuwa likamalowa tikhala ife ali Limpopo titampeza. Ndi amati chobwezera kuwawa amene uja tibwezera chifukwa anthunu mwatola Malawi kwambiri, mwatola Malawi, mwatenga Malawi ngati zisiru a Valentino Phiri. Ndi chifukwa chake munalemberedwa mayeso a Valentino Phiri, mayeso aku military. Munalibe zeru mklasi. Ndi chifukwa chake lero sikukukanikani kuchita control Malawi Army. Munalemberedwa a Valentino Phiri, a Malawi a Valentino Phiri amene mukumutcha komanda wa Malawi Army. That one is just a title. A Valentino Phiri munachita kulemberedwa certificate yanu ndi wa ku Nigeria. Munalemba ndikulephera kulemba ndikulephera munthu wa ku Nigeria wakulemberani kuti mupeze certificate. You don't have MCE. That's why military ikuoneka kuti ndiyopunganyiza anthu amene ali ophunzira amene akanakhala pa udindo umenewo. Alikoteroko. Now look what happened. Maima pa podium kumayankhula za security. Is that security you mean? Chifukwa chani mwamuombera nzimayi osalakwa? Azimayi kapena gulu la chipani linangokhala silinatenge miyala kuponya ku polisi. Sana tukwane ku polisi. But it forces you just because Richard Chimwendo Banda and your blood fucking Chakwera kuatuma a polisi kunena kuti tieni mutane ndameneyi ndikudziwa mwapenga chifukwa cha mathematic ndesi munati mukuyeserera munapita kudowa kuti mukalumikize mashini yena. I'm swearing before my God, my living God, palibe mashini amene as mathematic amene atagwire ntchito mu dziko la Malawi. This is Comrade Ntanyiwa on Limpopo FM. Zimenezo muzikapanga mmakwanu, zimenezozo muzikapanga mmakwanu. Amalawi ndikufuna ndikusimikizireni kakukhalanso kalembera wina pitani mu nyinji mukalembese kazi nena kuti mafuta kulibe
endi ndamva zonena kuti president akupita kumulanje. Ndofuna ndipemphe kumene kuti akamapita kumulanje ma filling station onse akumulanje akhale ali ndi mafuta failing which president sakupita kundira kumulanje. Ndiye ndikufuna ndipemphe ambuye akujeni ambuye akwansona, ambuye akunanchidwa, ambuye akulimbuli kuboda, ambuye akumironde. Ntchito ija sopano tikufuna ioneke pamene president Chakwera akupita kumulanje. Njuchi zija zinayambira kumulanje kumene zinamuluma Kamuzu. Nde njuchi zimene zija ndikufuna zituluke. Akutitenga ngati ife zisiru. Sangamombere mzimayi wosalako Achakwera. Chimene mwamomberera mzimayi amene uche ndi chani? Olomaiko atakufusani ngati usatana wakulowererani. Ife Amalawi sitikufuna nkhondo mdziko mwathu. Amalawi ndifuna ndikutsimikizireni kunena kuti Lazarus Chakwera akupanga dala izi cholinga aone kuti kodi ndi ndani atatulukenso ndi mfuti ndikubwezera. Ifetu Amalawi sitibwezera ndi futi zathu zikhala mawu omwewa, mawu apakamwa ndi amene atakupwetekeni. And I want to repeat this, mathematic sikugwira ntchito mdziko la Malawi. Mathematic ngati igwire ntchito bambo anga atsuka kumanda. I'm saying bambo anga atsuka kumanda. Mathematic igwira ntchito. Saying which, if my father will be in a graveyard, mathematic, it will never work at all. Nde mutisaka, mutipa. Lazarus Chakwera, munapa asambalopa, Carlos Sambalopa, Lazarus Chakwera, Richard Chimwendo, Akunkuyu, ndi squad yanu. Inuyo Valentino Piri, munapa Sambalopa. Munapa Adini Meja, munapa Asalos Chilima, munapa Antianga Shaniru Muluzi, pamene pandestiza siyana. Munapa Shaniru Muluzi, anakulakwira ni chani Shaniru Muluzi. Munapa Lafuka Sambala, kuntuma Agape Kombe, ndi kuntuma Uyuwachi Fufui. Munapa Flora Ngwinjiri, munapa Aluka Kapeni, munapa Achisomo Chimaneni, munapa Gloria Ntukule, munapa Dani Kanyemba. Lero akuti akufuna amupe Alfred Kangata. Gasi amene amaponya uja Malawi ndionena kuti afuna athamangise anthu ndicholinga chonena kuti agangata afuna asamusire kunkhota kunkhunga kumene kulibe mazi ndi kumene atengere agangata. Amalawi ndifuna ndikuwuzeni musalole magalimoto anu akhale lede, ndipo kuseli kumene ife tili kutsogolo kuno ndikoma kuseliko ndi kumene akufuna kumtulusira gangata ndi kuthawa nawo. Kuseli kwa polisiko kumene konso Amalawi tizungulire. Ngakhale atuma anyamata awo aku Nigeria, aku Uganda kunena kuti aziponya mfuti. But I'm saying wa polisi amene wapanga chipolopolo chimene chichi, he's going mawa pamene popo pamene panagwera chipolopolo pamene pagwera chipolopolo tatenga kale doti wa polisi amene yakupita.
tinakuzani kuti Limpopo ndi gulu la anthu, si munthu mmodzi. Mukhoza kulimbana ndi Mtanyiwa koma anthu ena azakhalabe akupitirira. We want to give you example. Simaponya chipolopolo chakagwa basi chammenya mayuja. Amayi Saidi, salu yanu imene ili ndi magazi, osafinya magazi, osataya, ikani mplastiki, mawa mufuse wina aliyense amene akusiwa namba ya Comrade Mtanyiwa. Ndikufuna zimenezo zigwire ntchito, tipereke chisanzo. Tikapereka chisanzo, wa polisi amene anaomberayi kaya anachita kuchoka kunja kaya anapita kuti, siku lakeso lomaliza likhala lero limene waponya chipolopolo, sasa mponyeraso munthu wina chipolopolo. Chifukwa cha kumbambana, chifukwa chake Amalawi ndrama zimene zinachoka ku Saudi Arabia kuti zikakonze msewu waku Mangochi. President wa dziko lino ananamizidwa ndi anthu aku Mozambiki, maka President News kunena kuti apite akamange msewu ku Mozambiki. Nde anatenga ndrama za kumaganjira ndi kukamangira msewu ku Mozambiki, chifukwa anamunamiza kunena kuti ampasa contract ya magesi. President wa dziko la Malawi ananamizidwa ndi Nyusi kunena kuti umange msewu ku Mozambiki. Ukamanga msewu ku Mozambiki tikupasa contract yona kuti utenge magesi ku Mozambiki ubwerese ku Malawi. Lero Lazarus Chakwera kukatenga ndalama za msewu wakumakanjira ndikupita kukamanga msewu ku Mozambiki. A President Lazarus Chakwera amanga msewu pasongo kapena timanena kuti pachimoyo. Msewu umenewu amanga achakwera atapeperesedwa kuti ampasa contract yoti abwerese magesi kuchoka ku Mozambiki kubwera ku Malawi. Lero contract ija yaima. Nonse anthu aku Mangochi kumakanjira amene mmango ndinoti vamandira mwelo makobiri anu ansewu atengedwa ndi kukapanga msewu wa ku Mozambique. How stupid the leader is. Ndiye ndikufuna ndibwereze kunena kuti system yomwe amadalira MCP ndi imene yapangisa kupenga, chifukwa system imeneyi munali mayina 2.7 miliyoni imene iwo amafuna kuti azawine nayo. Lero kulibe 2.7 miliyoni ija, lero ili 00. Tonse ulendo tikuyambira limozi. Palibenso kudulira madulira kuti uyu adusa apa uyu ayenda apa. Game yagona. Si mathematic ku Malawi sigwira. Ndikufuna ndibwereze si mathematic sigwira ku Malawi mpaka bambwanga zabwere kumanda. Ndi pamene si mathematic igwire. Chifukwa pomwalira bambwanga anati siya ife tikuponya mavoti manyo. Kapena kunena kuti manuali ali aimani si manuero nanga tinena kuti chani.
amalawi ndati ndikusibiseni isoni kunena kuti ripoti limene linaperekedwa la ndege lija, ripoti limene lija ndi limene analipeza anapanga a Malawi Army kapena Malawi Defense Force. Ripoti limene lija a Valentino Phiri anakalitenga ku Army ndikumpasa president ndikubwera ndikumatiuza ife a Malawi. Commission of Inquiry ija anaipasa 200 million anthu aja anangogawana ndalama zija ndikuzidya. Ife nkumati atipasa report ndinali ku Kobe Barracks asilikali anduza azikuluakulu maofesimo anena Comrade Ntanyiwa report limene lalengezedwa lija ndi report limene tinalipeza ifeyo kunoko ku Army. Iwo aja alitenga ndikulitenga kunena kuti la Commission of Inquiry ndipo 200 million imene inaperekedwa ku Commission of Inquiry anthu ose aja anagawana. Nchifukwa chake Namiwa anaionera patali ndikuasiya anthu aja. Zangariri bebe pafupi Ntanyiwayo paina nyamuka na bagira punga kukampasa kuti wayoye uku watafinye tusenga muromo kuti mata yanga rutanga cha yakale mwene mumu asombe tusenga ponyengemu aponyengemo tumpunga tutatu mwana kunikondoresha huyu ayayi lili kuyoya vinyake yayi kwene mwana kugwira ntchito huyo waro karira champani manyapo karira pawe pafupi ni wena ndalama mpaina ruta ukampasa mpunga wa mwana rutirisha ntchito yako tipulike rutirisha hapo kuyamba waka rutirisha tiipulike yose na muyimalirenge Ntanyiwa amene iwe wagomezeka wa mwana iwe 100%. Ase nivena ndalama mpaina tikwera ndege wize kuno uzakatoreko bhagi rako rutenge. Aya mwe vantu mutunda utari mwe uve pave pafupi mbaina kwera uyu sososo nayo yuchedwa kwari viche yani hiring wakatakisi yani kafike kukuli Ntanyiwa mwa vantu imwe yai mwana onozha uyu rutirisha wa mwana rutirisha panyake tingakara makora awa vyose vyake kuchikangawa aveiye kumavhoti aveiye soda vanyake tiime mpapa tiimenge wakoreka panyaka ndakoreke yayi voseka waka kwene Ntanyiwa paro yoyani vyaonenesho continue. Isambumba ya chilimage kuswa kungalula basi iwe chakwela Malawi siwo wa MCT Malawi si wangu yako watizuza kwa kwana liva salono usatika kamile ifesti kukufuna utabantu wafunikila kwa mbili muziko la Malawi sandikilia chimandia nzake ndiwe galuko basi kupantu osya na kusandiza ulide pa bwino nyani sisosezana musamaji waseze zikaya nkula sizomanga naso ifeso Bare Ntanyiwa banda pulikepo chapa jumba 2 days 3 days ine ngurwara ngurwara ine mtu wano uboira banda mpulikepo Ntanyiwa banda mpulikepo Ntanyiwa mtu wane ubaba ndipo ngurwara so kuzalizimisha kwa mtima bana mpulikepo masha waboni kalindo mfumanya kuti Ntanyiwa naye akwiza huko Bakiri TV mfumanya kuti ayayi iya itiyo vinyake bana wabene boyesesa
Uyu anasaje ni mfwiti akafire kwa yeka. Chikangawa oye. Makumana nayo tanyiwa. Tanyiwa iwe kumeno liko amaya kwa anakubereka 9 months. Sana chosere sana onyezere 9 months. Ndipo amaya nayo anakubereka iwe Mulungu azia dalisa. Mulungu azia dalisa. Nditu chifukwa baba itamadi kuziwa zambifu ajantanyiwa. Ena akelero afunda. Komuleti mtainiwa wabakili muluzi TV Bonkalindo president watu Rasta Shumba Kalonga boy Sylvester Namiwa Kitilizani kuvumbuluta Chilunga mo Osawoko Satopa Osapowoka Triple O representing SKC Iwe kunguyu utiuze Brino komu unkati utafunga black box Unapaswa itikazali we kunguyu katubi Koonda ndufitiko Nawe sochichi mwendo chini manga chichule Ame komanda matuza zonena kuti ndikokwitima pamalo pache ndipokwitima pamene pache mukapaona inuyo ndi maso anu ongoti tongo akulu mukapaona pamaso pamene pacha ame komanda a Valentino Phiri. That is just a title. Musatenge kuti ame komanda ukhale wopyezera anthu. Inspector General wa Police mukhale zonoti muzaopyeza anthu. No. We are living in the world of democracy. Limpopo ni mashini. Limpopo. Kuri Jesu mnyake. Limpopo ni katundu mayo. Ndikumva kukoma ile mtupi mwanga lero. Mupulika kunowe ile tupila nerose lili seke. Winalira. Ana bero mtali manja oye. Abereso. Abera zate ngendi changa kuno. This is Comrade Tanyo on Limpopo FM Malawi. Pamene ndikutuluka, pamene ndikumaliza program yanga ya Nkanga Zaona. Ndafuna ndikuseni kuti Bambo Valentino Phiri amene lero amayankhula zawo zopepera amene amati apanga joint place chani ndi a police mkulu amene ndi okuba nthawi imene anali Major General anaba 38 million 531,270 ndofuna ndibwereze a Valentino Phiri anaba ndrama yokwana 38 million 531,270 milandu yawo iri ku Anti-Corruption Bureau inalephera kuti itulusidwe atasankhidwa kukhala komanda wa Malawi Army mkulu amene ndi okuba maphunziro ake operewera alibe MCE analemberedwa mayeso ndipo ndrama zimenezi anakakamiza anthu ena kuti azibera limodzi Anjete komanso a Osman nde a Osman anakakamizidwa ndi kubweza ndrama koma Anjete sanabweze ndrama
ndipo chimene amapanga a Valentino Phiri amazilipira amamukakamiza accountant kuti alipire pa tripi imene iwo usiku akhuza accountant uja ndikwalipira ndikumauza zonena kuti ndiyenda ndi mnyamata wakuti ndikupita kwakuti pamene iwo ulendo akuyenda wokha ndalama ija ndikuitenga ndikuyika mthumba. Amagwirisa ntchito mphamvu ndikumakakamiza accountant kuwalipira ndalama kuonjezera dzina la munthu wina, dzina la officer amene samamutchula dzina kungoti ulendo ndiyenda ndi officer umene anatenga ndalama ina yokwana 10,260,000. Ulendo wina imene iti ku maintenance anatenga ndalama imene iti ku maintenance kunamizira kunena kuti akupanga maintenance ku building ya ku Kobe Barracks kunasowa ndalama 10,260,000 anaitenga a Valentino Phiri. Amalawi ndikutumizirani mapepala ake kuti muone, sikuti ndikungokamba iyayi. Tili ndi komanda wokuba, president wokuba, ndipo anatenga 22,811,270 kunena kuti imene iyi ndiya kumaphunziro akupita kunja, ndalamayi inalowa mthumba mwawo ndikuidya. Ndipo anatenga ndalama imene ananamizira kuti akuyenda ndi munthu wina 5,460,000. Ayi ndifuna ndimpase munthu amene ndikuyenda naye ulendo, ndalama zonse ndikuzidya. In total 38,531,270 imene anaba a Valentino Phiri. Lero azikabwera ndikumakatuza ifeyo kunena kuti this is Comrade Tanyo ndikateranso pa Limpopo FM tisiyane mwantundu umenewo. Ndofuna ndikuzera Malawi nonse amene tili ku area 3 osachoka, ine ndilipo mpatu osachoka, ndizikuwuzani sitigona, ndizikuwuzani kuti khomo ili kukubwera aku State House uku kukubwera akuti. Lero tili tonse pano pa area 3 sitichoka, kutombera atombere, kutipha atiphe, koma nkhani ndionena kuti 2025 MCPC kubwerera mboma, MCP kubwerera mboma, abambanga azazuka kumanda ndikubwerako. This is Comrade Ntanywa on Limpopo FM chigawo cha kumadzulo. Mbuli tili ndi mbuli imene kuyang'anira Malawi ame, mbuli imene kuyang'anira Malawi ame, koma kumene ku Malawi ame kukulophunzira. I love maphunziro amene ali ndi deputy wawo. Deputy wawo ali ndi maphunziro abwino kwambiri. Ndipo ma president amene mukubwera kutsogoloko tikufuna mutipase komanda wa Malawi ame wa maphunziro abwino malinganaso ndiyeyo, ndipo malanki aende mmene amaendera mbuyo muja. Ndawu yabakiri mulusi malanki amaenda bwinoto, akamwalira uyu wobwerapo nduyu osati kukantengo wa number 5 chifukwa chonoti ndi mzukulu wa 1 Tanyo fokolo. Ndikuti Amai Saidi
ife timene tikufuna ali mpopo tifuna tikuthandizeni magazi anu pamene panagwera amaisaidipo mutitengere doti limenelo mutitengere magazi amene anali pamenepo salu imene ana amangirayo tikupasani nambala mawa tikuzifuna zimenezo tikufuna amene wapanga zimenezi aone zimene mwaona inuso chipani chazifwamba ana inu timakuuzani osapotera izi sirero mwakhulupirira lero simakhulupirira alichali chimwendo panda akonza gulu la anthu kunena kuti agangata akangotengedwa kumapita kunkotakota aonesese kunena kuti aphe chifukwa chonoti asokoneza lilongo mulibanja atupere muluzi mwayamba kuyenda ndi zimene timafuna zimene zozo nanena atu kunena kuti atupere muluzi tiyeni mukambirane ndi amtalika tiyeni kambirana ndi atupere muluzi kambirana ndi zipani zonse zotsutsa chimene tikufuna ife Malawi aomboke please my brother atupere muluzi I'm begging you kaya nakwirakwirana amtalika bwererani mukambirane kaya mtalika atupere muluzi anakwirakwirani pena pake bwererani mukuona zimene zikuchitika Malawi tikusowa tu azipulumusi akakhala ma MP amene tili nawo ku ma MP amene alipo panopa a DPP akuchita kuoneka kuti ndoyima njii ndi akuti to afuna mmange mere na vicha akuti afuna mmange mere na vicha manyazi bwanji akuti ammange Norman Chisale ammange Shadrack na Malomba ammange Daliso Kabambe Alfred Kangata ndowe wamangidwayi ammange Peter Mukito Samia Sulaimana Ndujana Mmanga ammange Charles Nchacha ammange Joseph Mwanamveka ndamene anamangidwa Alred Mohala amene na Vicha Enoki Chihana Timothy Ntambo Chapi Muhango Kamlepo Kaluwa andu amenewa ali pampeni. This is Comrade Tajwa Poripopofema. Smartmatic oye yabalalika Smartmatic kumalawi kulibe Smartmatic ndipo mwanya ndipo simusidwa ndipo chitupya chimene chipulisa a president tikuyamikire ndipobweresa chichewa cha chitupyachi chipulisa chitupya chimenechi tapulisa kale uku ndetipanga zotheka kunena kuti zitupyazo tizipulise. Mulibanja Boni Kalindo mulibanja anjanji hali lera kamera Tajwa River Samani mulibanja anjanji komaso ma DJ onse Landran Monwan
Aliko comrade Tanyo walero ndiye wakwiya. Chimene mwamomberera nsimayo chanita manyasi mulibe a Valentino Phiri zulotu munayima kumayankhula kukhanga anthu anzeru lero chachitika chani amayi Olamu wa polisi ndeti kufuna tiziwe kuti wa polisi ameneyi mpanga naye chani ndikuti mawa likamalowa mawa ife ali mpopo tikhala titampezo wa polisi ameneyi kuti wa polisi ndi wakuti manambala athu ndi omwe aja. Ripopo ndi comrade Tanyo simathematic yasokoneza anthu ubongo simakulephera kudya zonena kuti aba mamiliyoni mdziko la Malawi zimene zicha Malawi zayiwalika mitu yayima tipange bwanji simathematic imene timadalira kuti tizawina tizakhala pa namba 1 ndi imene yasokonezedwa ayi. Hello. Ndapone kalindo. Munamusukuluza tu. Komanda indu wa usiru. Munamusukuluza. Amoya. Mulindi ndani? Nduwa Bagiri TV. Mulili mosi kusalima. Ipachatu ndakuza nitikumana mawa. Mawa wa Bagiri TV inu pakufunika kuti tikhale pasi tikambirane. Tuoneza sogolo la Malawi. Ndikufunira usiku wabwino Amoya. Zika wakambiri. The DC. Mwana wa mchababiri. Njikatero so. Tikumane mawa. Ripopo FM. Munali ndine comrade Tanyo. Mpunga wanga ndikufuna amayi mawa ndiberesa nambala mpunga wanga ndikufuna ndibwera ndizautenga ndekha kukarongako.